Kouma ou kone, nou finn fer enn lapel ki nou gard le nonb tre restrin. E mo dir mo bann kamarad parlmanter osi, pa neseser zot vinn la. Zot soutien, biensir, enn soutien indefektib. Nou bann kamarad MMM osi ti pou vini. Mo avoy mesaz, dir pa neseser. Le nonb tre limite parski nou dan enn sitiasion tre exsepsionel. Azordi, nou pe fer fas a enn pandemi ki, malerezman, se gouvernman pa pe kapav zer lapandemi kouma bizin. E le konsekans lor tou sekter esansiel di pei. Alor, nou, nou la, non selman nou manifeste nou par nou prezans, me nou osi le portparol de tout lakominote morisienn angwase. E nou pe pas par enn sikoz. E sa montre ki pena gouvernman, pena gouvernans e ena lopasite. E ou pa kapav fer bann deklarasion o pti boner. Rapel bien, de le komansman ki nou ti dir, kan le 3 fevriye, nou ti dimann lapremier PNQ. Mo ti al get Pravind Jugnauth, mo dir, se problem transand le baryer politik. Bizin tou dimoun konzig zot zefor e bizin enn lelan nasional. Parski nou pe koz lasante dan pei. E enn pandemi ki ena enn linpak lor tou sekter esansiel de lekonomi e sekter, kouma nou dir, servis, le tourism. E pa bliye, linformasion, se pa enn privilez azordi, se enn drwa. Tou linformasion al a enn vites foudwayant. E si nou pena enn reteni, ou pena enn disiplinn, ou pena enn riger, me pou tousala ena, fode ena enn gouvernans, fode ena enn gouvernman. E tou problem ena so solision. La, azordi, bann zanfan, bann paran angwase, eski lekol pou ferme, pa pou ferme? Eski zanfan bizin vaksine, pa pou vaksine? Ou pa kapav viv dan lindesi. Kan ou ena pou fer fas avek enn problem ki vinn enn fors mazer, ou bizin pran bann desizion e asim ou responsabilite. Desizion ou pa pe kapav pran, eski bizin dir, ou pe met lasante bann zanfan an danze. E konpran bien, ena zanfan ki ena 2 an pe gagn sa infeksion la. E gouvernman bizin kler, eski nou pou vaksinn zanfan apartir 5 an? Eski le booster dose disponib? Eski nou pou les nou bann lopital vinn bann fwaye d'infeksion oubien ena bann plas disponib? Par exanp, ou ena taler la, kamarad pe dir mwa, dan Côte d'Or, nanye pa anpes konverti sa enn plas kot ou kapav atenue problem ki ena dan lezopito, me eski ou ena resours? Depi 2019, sa problem la ar nou. Pa bliye bann etidian ki dan Wuhan, Morisien. Minis Bodha ti minis di tourism alepok. Nou'nn asize, nou resi trouv enn solision o problem. Me ou bizin gouverne, se prevwar. Me si ou ena enn minis ki, olie prevwar, vinn avek enn program, avek enn fey de rout etabli, pe al pran tanperatir bann touris ki pe arive a laeropor, pe fer sa, kouma dir, pe tret sa avek enn nonsalans, hein? Azordi, vwala le pri ki nou pe peye. Nou dan enn sitiasion, mo pa le dir li, right? Mo dir li, nou dan enn eta dirzans saniter, mo pa le trouv nou dan enn sitiasion apokaliptik. Mo pa pe egzazere kan mo pe dir sa. Si enn gouvernman pa kapav asim se responsabilite, pena gouvernans, e lepep ena mar. Parski dan enn pei, kan pena gouvernans, pena gouvernman, se enn pei ki pe vinn, kouma nou dir, enn dezarwa. E sa kapav vinn total. Nou lapel azordi, se ki tou Morisien bizin mobilize. Si le gouvernman pa kapav gouverne, nou ena le solision a bann problem. Nou finn pas par boukou kriz. Nou finn pas par boukou kriz. Kriz finansier, kriz saniter dan lepase. Me ou ti ena zestion o nivo bann civil servant, hein, bann top civil servant, o nivo le gouvernan, o nivo seki responsab de zinstitision e ki konpran, ki lor terin, konn sa problem la, ki santi li isi atraver zot trip. Azordi, ou ena enn gouvernman ki inn abdike. E kan enn gouvernman abdike, li bizin kone, li bizin pran laport di sorti. Pa kalkile par merkantiliz problem, right, ki oubien ou kalkile ki ou kapav met enn pri lor tou kiksoz, ki problem et rezoli. Ou'nn vinn avek enn bill ki apel Offshore Petroleum Bill, kontroversab. La ou pe vinn avek enn lot bill, Cybercrime, Cyber Security Bill, nou kone ankor parey. De bill kot zot mem ziri, zot mem ziz, zot mem exekitan, zot mem tou. Kot transparans ete? Skandal, lopasite, e tousala, kisannla ki pe sibir lefre? Le kontribiab. Taler la enn dimoun pe dir, mo pey 2 roupi lor 1 lit lesans. Me ki mo pe gagne? Kot mo vaksin? Kot sekirite mo zanfan? Nou pa kapav viv dan linsekirite. E nou lapel azordi, Morisien bizin azir e reazir. Mo pa dir servi bann mwayin ki pa legal, me nou tou kone social media, interpel gouvernman. E la ou pou trouve la pou ena PNQ, minis pa pou reponn. Kasotie kom tou. Nou ena de ka kont le Speaker a Lakour Siprem. Separasion de pouvwar, wi, me bizin konpran ki osi ki lazistis li siprem. E ou pa kapav ena enn konivans, enn konplisite, enn diplisite ant lezinstitision kot laseparasion de pouvwar bizin kler net. Nou pe viv bann moman tre difisil dan se pei. Me selman nou kouma bann Morisien, nou ena disiplinn, nou enn pep toleran, me sa sey de tolerans la osi atenn enn limit. Le gouvernman iresponsab, ireflesi, e kan li akile, li kasiet deryer seki mo apel larm kominal, seki mo apel sa rido kominal, e pena plas pou le kominalis a Moris. Seki pres e viv par lapolitik kominal, se bann bonm kominal anbilant, e enn sosiete kouma Moris, ki fer bon pou viv, kan nou dan lapenn, nou difikilte, nou ansam, nou ser leran, lekoud, hein, dan le respe de l'un et l'autre. Azordi, se gouvernman pe kasiet deryer sa larm kominal la. E mo dir a seki, kouma dir, an konivans avek se gouvernman, mo dir zot fer bien latansion. Moris merit mie. E azordi, hein, devan lapopilasion, hein, nou lapel se ki lasolidarite. E nou konzig nou zefor, lopozision fer boukou rekomandasion ki manier kapav atenie se problem, me pa nek gargariz nou avek bann slogan, sel solision vaksinasion. Non. Ou bizin enn fey de rout etabli, nou ena le personn konpetan, kalifie ki kapav montre nou le semin, hein, pou enn meyer Lil Moris, me se gouvernman, malerezman, se enn gouvernman ki pena lezitimite. E kan li pena lezitimite, li kalkile tout est permis, koz sa mo dir, li servi so nonb, mo apel sa latirani di nonb, pou ki li vinn seki nou apel, azordi nou pe sibir lefre d'enn elected dictatorship. Vwala mo mesaz. Atann bann kamarad ki la, zot soutenir mwa. Kouma nou dir, dan moman difisil, nou remersie zot boukou e nou ti fer lapel, nonb tre, tre restrin, e mo kontan ki sa inn swivi alalet. Wi. Me sa se enn sispansion 8 plis 1, kouma ou kone, ki mwa, e pa mwa, tou lakominote kone, pa ti neseser, me mem si li zistifie, li inzis e li disproporsione. Lademokrasi parlmanter pa fonksionn koumsa. Get seki pe arive an Angleter. Parski lademokrasi parlmanter, li montre ki le parlman se le tanp de lademokrasi e non pa enn monaster kot inpoz le drwa di silans e lopasite anver ou. Ok?